want the whole church to just join. You are not singing for me or for each other, you are singing for the King of Kings. ma soovin nüüd, et kogu kogudus ühineks selle lauluga. Ja te laulu Pour laula out your mitte whole meile, heart towards him right vaid te now. vallate südame välja Jeesusele, kogu oma südame. Sinu arm, sinu arm on nii suur. Hallelujah. Come on, church, worship him.